Lawv pom ces lawv caum ob tug zoo nkauj koj tus ntxhais no ntag. Yog tsis muaj hluas nraug nrog nej laim na. Nyob zoo nawb, tag kis sawv ntxov no los yog hnub no yom ces ua hnub lawv ntaus tuj lub no ces wb mus saib npawg Txooj lawv ntaus tuj lub puag nram tshav pob lawm. Mus nrog peb mus saib lawv ntaus tuj lub puag nram tshav pob. Kev los nkaus nkaus vuab tsuab thiab na, ob nyuam qhuav tu nag ob hnub no ces kev los nkaus nkaus vuab tsuab thiab phem phem li, npawg Txooj lawv los tso tso npua thiab ces vuab tsuab li na. Tom thiab. Yog tam sim no ces tuaj txog nram tshav pob na, tuaj txog nram tshav pob ces ib co ntxhais npawg Txooj ob tug ntxhais no sub, tus muam thiab tus ntxhais no yom, thiab lawv tuaj pov pob coob coob rau nram tshav pob no, tsis yog coob coob ob peb nyuag leej thiab. Tab sis mas li no ces yeej muaj Hmoob kawg mas hauv lawv zos ces kuj tsawg tsawg thiab ces li no xwb los yeej muaj Hmoob kawg li lawm. Hluas nkauj Hmoob Diam Npias na, hluas nkauj Hmoob Diam Npias pov pob na, saib hluas nkauj Hmoob Diam Npias pov pob. Ib ntsis zog no ces kuv mam li coj nej peb ho mus saib uas lawv ntaus tuj lub los yog sib twv ntaus tuj lub saib leej twg tau zeej ib no yom. Ces ib ntsis kuv li coj nej peb mus saib uas lawv ntaus tuj lub na. Yog hluas nkauj Hmoob Diam Npias pov pob. Leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces ho tuaj nrhiav hluas nkauj Hmoob Diam Npias na. Pem puag pem tej no los tseem muaj tej tus ntxhais zoo nkauj li no thiab. Mus kom ze ze ntawd, mus ntawd saib lawv puas kam hais lus yom. Tsoom phooj ywg na, tam sim no ces tuaj txog nram tshav pob ces lawv tab tom ntaus tuj lub no. Ub, yuav luag raug, tsis raug thiab. Ub, ntaus tuj lub lom zem kawg li na. Tus tod ntaus tuaj saib puas raug, ces ob ntsis plig puas raug. Ub, yuav raug lawm. Saib cov no cov tuj lub txawv txawv kuv tsis paub li lawm. Loj loj ntev ntev. Yog kuv ntaus ntshe kuv twb tsis paub ntaus li. Qhov tus tab tom los no kuj yog peb cov, Txooj koj tus muam na. Tus sawv pem toj no yog tus txiv ntxawm tus ntxhais ces peb yog nus muag. Peb yog nus muag ces hluas nkauj Hmoob Diam Npias. Nrog lawv pov pob. Lawv tsis kam. Pov si ne. Ntawd na. Qhov tus no yog peb cov ntxhais nyob hauv zos no thiab yeej tsis muaj cov nyob sab nraud, cov hauv zos no kiag xwb na. Lawv pom ces lawv caum ob tug zoo nkauj koj tus ntxhais no ntag. Yog tsis muaj hluas nraug nrog nej laim na. Mam tsom ib yam tuaj txhom thiab tau zaim thib ib na. Khuv xim tus yuav luag raug tiag. Cov no tsis kawm ntawv, tsis kawm ntawv lawv, tsiab peb caug los lom zem ces lawv tsis kawm ntawv lawv los tsev los li pob tag lawv mam mus kawm ntawv na. Tus tab tom yuav mus khaws lub pob no yog npawg Txooj tus ntxhais no na, lub npe hu ua tias Ntxhais no thiab. Zoo nkauj kawg li.